Nɛr malä kɛ nhiam, dera nɛr malä kä nath in kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn ruac banɛ liŋ kui̱ Gambela. Mi ji̱ ram jadid, ŋot kän kɔn wä kä mi nan banɛ lat. Ɛ jiök ni wä ber kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th kɛ kui̱du kɛ wä der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä bi go̱r bä ɛn wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɛ wä bi lɛr in kɔn ban nɔŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kiɛ bikɛ cua mal a jeki. Ɛn lɛr banɛ lat dɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr kɛ kui̱ Gambela, you know. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Gambela kɛ kɔr ni̱ni ti ŋuan ce̱t rɛy malkä, tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti nyuɔn kɛ jɛ. Ɛn mi bia kul liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn da̱a̱n tuɔɔk thi̱n, jɛn bia liŋ ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th mɛ ca lat ɛn ɣöö ca Makɔt ɛn ti Nuɛr thi̱n kɛ Itaŋ ca jɛ mak a bɛr, kɛnɛ Pul Dɛŋ ɛn ti Nuɛr thi̱n, ca kɛ kap ko̱r a bɛr ɛnɔ. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk ɛ cäŋ 23 kä jɛn pay ŋuan ala pan, ruɔ̱n 2024. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä go̱r ben wä ji̱n dee tin ŋuan diaal ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV, dee kɛn mal a cup kä ji̱ kɛ wä dee subscribe. A jɛ lɛr dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Gambela, mi tëëkɛ mi lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ lɛr liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee, ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany bä kiɛ ji̱n bä ku duɔr gɔr bä la ku comment, kä ku share, ku bi tin kɔn tin lat kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a bä kä ji̱. Ɛn ni bia tekɛ mal, bye bye.